Nasabi ba ni Aling Maria ang detalye ng trabaho, kontrata at mga babayaran bago aalis? Alam niyo naman, maraming mga illegal recruiter. Baka imbis na magandang buhay para sa pamilya, ay trahedya ang maging bunga nito. Ang nega mu naman! Sure aku dito! Okay na 'to! Wait lang. Huwag makontento sa okay na 'to, lalo na kung tungkol sa pagtatrabaho abroad. Alamin ang tamang proseso ng pag-abroad. Huwag basta maniwala sa mga pangako para hindi maging biktima ng illegal recruitment at human trafficking. Protect yourself, protect your family, and protect your future. Bago maniwala sa nagsasabing okay na 'to, bumisita sa Department of Migrant Workers o DMW para sigurado ka. Bisitahin ang kanilang official website o tumawag sa kanilang hotline. Your safety and your future are worth more than empty promises. Don't take the risk. Be informed. Be safe. Ang paalalang ito ay hatid ng Department of Migrant Workers Region 9 at ng 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kagabay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. Dito sa DXAS Zamboanga, lahat kami natututo. Salamat sa handog ninyong programa. Kaming lahat ay sumasaya. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Kusa kaming nagpapasalamat sa mga aral na natutunan at sa pagmamahal na inyong ipinadama sa aming mga nakikinig. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Muslim ka man o Kristiyano, o kahit ano man ang iyong tribo, ang istasyon na ito ay para sa inyo. Radyo na para sa komunidad. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Para sa ating kinabukasan. Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahap adlaw, makamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita, kabarangay. Sung kamu, lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha radyu sin kawman. In pagkasi-maawn, bang tapaawnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yuto Mubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Komunidad. Nagtulung-tabang magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Islam atawa kan Christian, sama-sali' da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, ukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang kaayun, biya' da man hangkalanggung. Nagtulung-tabang magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan, sama-sali' da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, ukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang taayun, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang taayun, biya' da man hangkalanggung. DXAS 1116, de ustedes Radyo Komunidad. Tungkud in magkakawa'. Bayhu' magsahaya, mahantap misara. Bang umuyun, mamanis in mata. Kaibugan, sabab sin lingkat mu dayan. Hajat kaw sin katan, hipasampay maluman. Sin lingkat mu indah, atay ku miyaya. Namumugus sin kakana' sutla. Ikaw bidadari ha jantung ku, sumahaya in dunya ku. Bang indah ka uyuman mu, minsan ikaw ha kalayuan, urulun ta kaw pagtuyuan. Waktu ta, manga tuwan, manga dayang, time check, lisakan ku na, iban 45 minit, ha mayta' 10:45 in the morning. Buenos dias, siyudad de Zamboanga, maayung buntag. Kamusta, kamusta? Marayaw, malingkat, mahinaat adlaw, isab pa katantan binaybayan. Yari na isab in program ta, Radyo sin Kawman, way pagmiskin, way pagdayahan. Sibu'-sibu' kita kiyaulungan sin Tuhan. Hangkan isab manga tuwan, manga dayang, no, bukun sadja hat laung niya abla-abla atawa story-story sadja isab laung niya, no, in pagkasi-lasa, no, in magkasi-lasa isab kita, yaun, di' mu man yan mabayta', atawa di' ta man isab hikabayta' pa tau, siyempre, parang, di ba, mayta' ku, ini kita mu ha waktu, bihaun. Ini, inday ku isab ba, pa manga nagdurungug, no, so, pero siguru, ini, in kiyalagguan lang tuud natu', atawa kiyalagguan isab namu', na minsan kita bukun hangkadugu', hangkalungan, nagdaraig bay, yaun, awn waktu ini in manga unu-unu, ha, piyagsasawsawhan. Oo, amun, tiyan, ini, tiyan ba sila tala makakilaw niya, sharing is caring, ha? Amun, bang unu awn kaku', ini man, ini, di ba, awn hangka metal biskwit, di ba, pagsawsawhan yan. Ini, inday ku bihaun bang masi pa, no? Si, tiyan pa, ba, ansina style o kustumbre, no? Akel, tan sharing ba? Hangkan na tagna', di' mu ma-identify atawa di' mu, aku mismu, no, di' ku kaingatan bang hisiyu in kampung atawa hisiyu in pamilya iban bukun. Biya' tu tagna', no, biya' tu tagna' kasi in biya' manga amun manga malaas, no, manga tau maas, yaun niniyat in manga bata', biya' da isab manga, ini anakun, atawa apu', hangkan na ini biya' tu in kiyabiyaksahan, atawa in kiyalagguan, no? Pero, minsan isab biya' tu, ini pwede pa rin, no? Pwede pa rin isab natu' pagsawsawhan, atawa pwede pa rin mag-sharing. Ha? Hangkan na isab. Ha, adlaw ini, ha, ini, yan isab in maniyu'-tiyu'. Oo. Marayaw atawa malingkat isab pag meeting-meetingan, pag istori-istorihan, yan, magsukul isab pa manga kabagayan, pa manga kabarangay ta, yaun amun Isnin pa Jumaat, masi-masi isab ha, nagdurungug dii ha DXAS. Okay, siyempre, manga tuwan, manga dayang, ha, in 1116 DXAS, your community radio, hambuuk isab ha manga radio station sin Far East Broadcasting Company, yari di ha Zamboanga, yari kita ha Veterans Avenue, second floor, PIDCO Building. Bang hawnu yan, hawnu in PIDCO Building, hawnu in second floor yan, utumubin, ha, amun tagna' building sin SSS, Social Security System. No, bang kamu isab biya' manga nakabisita na bakas mari, nakapag-process atawa nakapag-follow up sin manga katas, sin manga papers niyu, sin manga pension, oo. Di' yadtu, pero bihaun in SSS, ha, yari na sila ha Tetuan. Pero in building nila tagna' di ha Veterans, yari nagmasuuk ha DFA atawa Department of Foreign Affairs. Yari masuuk kami di. Awn da karatula niya, 1116 DXAS. Bang kamu biya' manga makalabay, no? Bang kamu biya' manga jeep niyu tumaga, awn pa, daw manga putik, siguru di pa makalabay di, kakitaan niyu yan in karatula. Alright, siyempre, isab pa manga natutug duun yan, bati' na kamu isab manga tuwan, manga dayang, pa manga bati' pa, atawa bati' na. Lingkud na aku isab, pamilang timplahi kita kawa kiyakatasan, sa'bu isab himuhundaw-hundaw tandawan, dimurungug isab dii ha Radyo sin Kawman. Okay, siyempre, manga tuwan, manga dayang, no, hangkajam iban tunga', ini kami isab umabay tumambay kaniyu isab umiban in anak taymanghud pangtungud bagay-bagay, badi-badi isab tumubin, sa' bukun timatambay-tambay ini, nangingita'-ngita' ha manga limalabay atawa minsan mismu naghihinang, ini yan isab manga nagpuputus, atawa naghuhukut, nagtatanum, di ba, nag-aadjal, atawa unu-unu pa in manga hihinang niyu, no? And siyempre po, sa manga kabarangay din po natin, no, mga kapamilya na nakikinig dyan dito sa DXAS, especially dito sa programang Radyo sin Kawman. Welcome, welcome, no? Oo, open po ito para sa lahat. Ayan, siyempre, mga tuwan, mga dayang, awn kita isab on air, online, on the ground. Na on air, yari isab in radio natu', 1116 DXAS, your community radio. Bang kamu isab mabaya' mag-text, yan in cellphone number ta, hi-text niyu sadja in RSK, space, ngan iban sin location, space in message. Ampa niyu hi-send isab ha cellphone number ta, 09162966625. Again, 09162966625. Pwede na isab, manjari isab duun ha Facebook. Awn kita Facebook account, no? Oo, pa manga sila amu na yan ha social media. Awn kita isab Facebook account. Pwede niyu hi-search, pwede niyu lawagun, atawa hipa-like, hi-share, iban hi-follow. Oo, in Facebook page natu' taniyu, no? 1116 DXAS, your community radio. Ayan, magbalik isab, no, marayaw malingkat adlaw pa katan-katan, minsan kamu hawnu isab binaybayan, yan kamu ha piyaghinangan, ha bay, ha biyahe, atawa himahali-hali, yan, sung kamu isab ha kawman, di, minsan laung niya, no, kaya tamu, way pa nauso in biya' manga online meeting, manga online class, awn na kita on air kawman, no? Amu na in Radyo sin Kawman isab. And siyempre, yaun ha adlaw ini, ha waktu ini isab, yari kami nakabalik, no? Labi na aku isab, iban sin co-pilot ta hi Kuya Pons, yan kami isab tumambay, umabay kaniyu. Ini kaya tamu, ha waktu ini isab, yaun mabaya' kami, no? Mamus isa kaniyu sin hiuli' da namu' balik. Oh, siyempre, yung ating mga kabarangay dyan, no? Ngayong oras na 'to, amu laung niya, huminto muna tayo, no? Huminga, makinig. Oo, hindi lang gamit ang tenga, no? Kundi pati ang puso. Ayan. Oo, ha? Kaya tamu laung niya, o, bang laung pa ha Tagalog, no, kung hindi natin ma-appreciate, bang mu ini di' isab kakitaan, atawa di' pagsarang-sukulan, di' mu tabukun, atawa di' mu usalun, ha? In unu-unu katan, lumabay ra. Lumabay ra yan. In unu-unu katan bang mu iban ha paglabay isab, siyempre, no, malawa'. Malawa' na. Amun awn time, kiyasayuhan, awn time isab, piyasaran. Na yaun mataud, ha? Mataud in biya' manga di' natu'. Oo, atawa way natu' ini bang mu di' laung niya usalun. In manga yan, lumabay ra. Ha? Mataud, mataud katu', di ba? Mataud yan na naglalawag kita hinang. Ay, congratulations to, no? Congrats ha manga gimuwa' in manga result sin last week, no? Oo, mataud, mataud na isab manga nakapass ha manga ini exam, no? Licensure ini for professional teachers. Oo, ha, ini amun ha kuwan, ha manga pagmastal. Oo, mataud na isab manga nakapass, ha? Ubus yadtu makapass na magtagna' na isab mausal ta, no? Mag-apply hinang. Ayan, malingkat yan, malingkat. Okay, siyempre, no, mataud katu' taniyu manga naglalawag hinang. Ayan, ini in kaibanan isab na ngayu'-ngayu' isab sin sila atawa kita kaulian, atawa isab in manga laung niya dumayaw in kabuhianan. Iban, siyempre, no, in manga yan personal. Awn da isab kaibanan katu' taniyu nangangayu' isab na amun laung niya sumanyang. Maawn isab in biya' manga kahalimahayahan. Oo, amun laung niya utumubin bang pwede sana, no? Amun way na lingug, oo, way na hiluhala', ha? Ini kanya-kanya, pakanya-pakanya, no? Unu-unu baha'. Ha manga waktu ini, siguru ha manga time ini, sa manga nakikinig, no? Ano yung ating ipinapanalangin, no? Unu in biya' manga piyapangayu' ta isab, piyapanginduwaahan ta, ha manga waktu ini. Pero kita' mu, yaun kabarangay, no, bakay isab, bukun saukat na, no, bukun saukat na isab ini awn kita piyangayu', no, awn kita isab biya' manga, biya' ba, kaya mu in mabaya' kaw laung niya awn usaha, di ba? Gustu mu may hanapbuhay or may business. Oo. Siyempre, si tapensa kita tiyan business, no? Awn tinda, awn diyadagang, no? Awn namimi, di ba? Bang yadtu sadja in taliun mu, simple, di ba? Bang ha manga nagbi-business, siguru pa manga nagdurungug, no? Ini, misan in amun umuling kita kawasan, no? Awn kita posisyon, siguru pa manga ini, hibutang ta na, no? Manga dimaug ha manga bakas eleksyon atawa manga na-promote sa posisyon, ha, hawnu kita bihaun ha lilingkuran ta, ha piyaghihinangan ta, atawa hawnu ka usaha awn, wait, ini in tiyali' ta simple in mag-usaha. Oo. Misan manga laung ta maghinang manga vlog. Oo, di ba? Ini, in ha tali' ta, ha pikilan ta, mag-video, mamisara, maglangug. Oo, ini biyaan siya. Di ba? Ganun na yun. Pero, sa isab yaun, way ta na rin natali' na ini mataud pa tuy in subay mu hinangun. Marami pa palang gustong or pwedeng gawin. Kaya tamu bagay, ini kaistoryahan ta kamu isab. Way ku ini piyangayu' tuud amun mahinang aku DJ. Atawa announcer sin radio, no? Sa' kaingatan mu, amun hawnu aku naghihinang tagna', ini mataud, no? Busy, mataud. Ubus, in amun boss, piyaghihinangan ku, awn siya radio. Adlaw-adlaw yadtu pagpakatingugun niya, adlaw-adlaw yadtu pagkarungugan ku. Pag-ubus, awn aku ini, nahinang ku na rin isab siya biya' favorite pagdungugun ha radio, in amun announcer ini. Ay, congratulations isab, ha. Congrats ha manga, yadtu nga, no, nakapas ha manga exam. Iban congrats isab ha manga ini, na-promote atawa manga natiyaun atawa manga unu-unu pa in manga celebration duun kaniyu. Congrats. Ha sasuku isab laung ta manga nagdurungug, no, sin program. So, balik kita didtu ha story ku yadtu. Adlaw-adlaw pagkarungugan ku siya, in announcer ini. Maingat, maingat siya, no? Okay, malingkat in manga topic niya. Bang mu dungugun, biya' simple, no? Maluhay ra hinangun. Sa' way ku pa yan, no? Way pa isab aku nagtali' tagna' yadtu na maghinang aku ha radio. Pag-ubus, yaun, adlaw-adlaw, no, dirungug ku siya. Hawpuun ta in story, no, aku na, ini na, nakawa' aku sin bagay ku, sin iban ku, piyagad aku. Ini, ubus, siyempre, awn aku iban tagna', so, biya' assistant aku. Assistant aku sin iban ku, sin bagay ku. Ini, biya' simple pa, maluhay pa hinangun kasi assistant pa, no? Sa' bihaun, amu laung ta, ikaw na, aku na in nag-uulin sin program, no? Atawa, biya' kamu isab, kamu na in nag-uulin sin business, duun, atawa kamu na in naghihinang, duun mu na kakitaan, iban duun mu na kananaman. Maluhay sadja siya biya' aturun, atawa biya' taliun, pero bang mu siya hinangun na, bang mu tagnaan na ikaw na in maghinang, ini, duun mu na kakitaan in realidad, no, the reality na bukun siya basta-basta, iban bukun siya biya' yadtu kasimple. Oo. Malami, happy, sa' bukun biya' yadtu kasimple, bukun maluhay. Ha, amu yadtu in amun mabaya' ta hibayta' atawa hipasampay, no, bukun maluhay. In amun awn kaw, ini ha hihinang ta, bukun hat amun laung niya in panagnaan iban sin resulta. Ha, in magkatali' ta, atawa in taliun ta. Amun bang biya' diin isab hinangun, yung preparasyon. Oo, in preparation, no, bukun da isab ini, in magdakdak. Ha? Magparakdak maluhay. Di ba? Magparakdak kaw, maluhay ra. Kasi sa awn manga time isab, awn manga adlaw, ma-short kita ha budget, di' na kaw makaparakdak. So, in hinangun mu bihaun, ikaw in magdakdak. Ha time na ikaw in magdakdak, yaun, didtu mu na kakitaan, no? Duun mu na mararamdaman in unu, mahunit tuy. Bukun tuy siya biya' tu ka simple lang, ha? Oo, hindi pala madali. Oo, hindi pala madali lang, no? Or ganun-ganun lang. Mahunit tuy. Ha? So, awn-awn manga waktu, ini, bang mu sadja taliun in biya' diin siya hinangun, maluhay. Pero bang kaw yadtu na ha situation, makaiyan manga kaw. Makaiyan kaw, ha, ini masigpit, mahunit tuy. Ubus, ha, didtu na sumud isab bagay, hangkan na awn time, unu in biya' manga piyapangayu' ta, atawa unu in biya' manga iyaangan-angan, awn time, di' ta mausal marayaw, atawa di' ta mismu usalun, pasal mayta', di' na kita mabaya'. Biya' bukun laung niya, kuwan, biya' bukun laung niya komportable. Ha? Ayan. Biya' ba, ha, ini awn time, sawpama ha hinang. O, ha hinang. Unu na. Ikaw na in maingat, no? Atawa ikaw na yung magbibigay ng halimbawa. No, trabaho. Ha, didtu ha hinang. Amun ha tagna', nagtagna' kita, mabaya' kita makahinang. Di ba? Gusto natin talaga makapagtrabaho, no? Amun ini mangayu'-ngayu' tuud kita, piyapangayu' ta tuud, ha? Kaya ta mu biin, mabaya' man aku sab sin hinang. Sa' mataud na tuud. Na hinang, way, hinang yan eh. Di' ta ini kapagbayaan. Ayaw pa kay isab in hinang. Ha? Misan in amun laung ta, awn aku bagay, awn sa catering. Catering. Ha? Hello, shout out isab, ha, pa manga nagke-catering biya' yaun, no? Kaya tangku yaun, kuwan, unu yan, mataud isab manga nagpapa-booking. Ha? Atawa mataud kita customer, di ba? Mataud ba? So, ini, yan, kuwan, catering. Oo. Ha? Bukun adlaw-adlaw, awn isab mag-order, pero hibutang ta na bang ha lawm sin hangkabulan awn kaw duwa atawa tu, biya' okay na. Biya' medyo okay na siya. Bang awn isab manga biya' yadtu, no, duwa atawa tu client. Ha? Sa' yaun, bang isab in client mu, mag-abut na manga pitu pa 10 hangkabulan, medyo pahirapan, ha? Oo, mahunit. Di ba? So, awn time, ini hangkan laung pa di, yung trabahong kinaiinisan natin, paano kung yun pala, no? Amun in hinang amun bakas mabaya' kita makahinang, di ba? Atawa mabaya' kita sumud ha opisina ini maghinang. Unu baha' opisina, mabaya' kita magmastal, mabaya' kita magpulis, mabaya' kita magsundalu, mabaya' kita ha office, mabaya' kita mag-engineer. Ha? Pag-ubus, yaun na kaw ha lawm hinang, yaun ini maglisu'-lisu' kita. Malisu'. Sa' way ta natali isab adlaw-adlaw ha piyaghihinangan ta atawa ha hinang awn kita, amu yan in nagdirihil. Ha? Hibutang ta na, no? Amu yan in nagdirihil sin amun manga kagunahan ta. Oo. Ha, amun laung niya in baran. In baran ta, no? Adlaw-adlaw bati', misan masakit, misan malaul. Sa' amu ini isab in, amu laung ta, iyuusal ta. Kaya mu, ha, bayta' bunnal lang sadja isab, ha manga naghihinang atawa nag-uusaha, awn pa niya pag-usalun ta, atawa awn pa niya piyuusal mu. Matup isab tuud, bukun mu siya tauun, atawa bukun mu siya pasubrahun, over talaga na yung hindi na magasgasan. Pero kaya mu, mahalga', importante da isab tuud na subay mu siya ayaran, pasal mayta', amu yan in puun, no? Biya' sawpama motor, ha? Ini nagde-deliver kita, delivery. Ha? Oo, klase-klase sin delivery, di ba? Amun pwede panyap, pwede isab pagkaun. Ini basta delivery in hinang mu. O, adlaw-adlaw yadtu, iyuusal mu. So, importante, subay mu tuud isab yan ini ayaran atawa subay mu isab ipatun marayaw, jagahan mu, hi-maintain mu marayaw. Kasi mayta' duun, di ba, ha Tagalog pa, diyan nakasalalay yung security, diyan nakasalalay yung buhay natin. Ha? Di ta kaingat-ingatan. Di ta kaingat-ingatan. Di mahunit isab, okay in makumpiyansa. Hati niya bang kita kumpiyansa na, ini biyaksa na kita laung niya sambat pa, okay da isab. Pero misan kaw laung niya kumpiyansa, subay mu da isab ini maingat, amun pagtawagun nila double check. Ha? Kaingatan mu unu in double check, hati niya, minsan ini okay na, mas marayaw pa rin in amun mas pa-okayhun mu pa. Ha? Okay na siya, pero mas malingkat, okayhun mu pa. Ha? Hangkan na in baran ta, mahalga' da isab ini. Ha, mahalga' da isab bagay, no? Bang in baran sumignal na kaymu laung niya, humali na kita, humali na. Oo. Makatagad da yan. In pag-cellphone-an ta, makatagad da yan. Oo, di' da yan malawa' in amun manga kikita' ta atawa unu kaw manga hihinang ta duun ha cellphone, makatagad da yan. Pero in baran bang mangayu' na hali, subay ta tuud pahalihun na. Ha? Hangkan na isab bagay laung niya, no, ini awn waktu, yaun na nga kaw dirihilan, yaun na nga kaw, no, piyaparahan isab anughara' pahala' isab adlaw-adlaw. Sa' pasal sin amun napsu. Di' laung niya maingat, makontento, tabiya' isab bukun man katan, no. Pero minsan, hindi mo na nakikita or hindi mo na na-appreciate, hindi mo na magagawang magpasalamat, no? Pasal ini nakakinam laung niya sin 100 kayman, mabaya' 200 na, mabaya' 500. Sampay ini, ha, tabiya' isab ba, amun, di' ta na kaingatan in limitasyon, in tubtuban niya, in limit. Ha? Hangkan na laung niya, bagay ini, in unu-unu katan, bang ta maingat pagsarang-sukulan. Unu-unu in magkatabuk ta, bang ta maingat pagsarang-sukulan. Ha? Ini, nagdirihil siya amun kasawahan. Kaya tamu awn manga tau, ini makagadji laung niya 200 hangka adlaw, okay na kanila. Ubus kita isab, put man yaun laung ta gadji ta, 400, 500 hangka adlaw, mamungmung pa. Kulang pa laung niya. Mag-complain pa. Bunnal maluhay mamichara. Bunnal maluhay mamichara. Arakala' isab ba ini awn manga makapag-comment. Oo, ini bang awn mag-comment isab ba, manjari kaw mag-text, no? Ini ha cellphone number ta. Way kita ini nag-iingat-ingat, no? Hindi naman tayo nagmamagaling. Sinusubukan lang natin din gamitin yung karanasan or yung experience, no? Way kita isab nagpapasaula-ula at nag-iingat-ingat, no? Ini, makabichara sadja pasal sin awn isab nahinang atawa awn isab manga nakatabang. Oo. Nakatabang, bukun pasal sin awn kiyarihil atawa awn kiyaruhal. Sa' nakatabang laung ta amun kiyaganapan na amun kiyapasawahan, ano, awn isab kiyarihilan isab kita sawa sin pikilan, ha bang unu in manjari hinangun. Para isab laung niya minsan biya' diin, gumaan-gaan isab in parasahan, ha, ini didtu ha manga amun laung ta hihinang atawa may manga pagkakalabayan. Oo. So, malingkat, malingkat isab ini pag-istoryahan ta. Hangkan isab bagay laung niya, no, in unu-unu katan, bang amun in pagtabuk, yadtu isab in manga pagsarang-sukul ta. Iban amun laung niya in unu-unu katan, ini, di' kita, manjari kita sa mag-us-us sa ini dayday isab maubus. Arakala', bang kita way timakad na malugi kita atawa bukun biya' yadtu in lingkat atawa in sarap niya, bang kita nag-us-us ha amun decision ta. Hangkan isab bagay, ha, ini, continuehun ta. Oo, in topic ta. Bang kamu isab, bang kamu awn laung ta ini mabaya' hipara atawa hi-text, hi-comment, mag-text sadja ha 0916-296-6625, atawa duun isab ha ini laung ta Facebook, 1116 DXAS, your community radio. Magbalik in program, pag-ubus sin pila kalangan, standby, steady kamu isab manga tuwan, manga dayang, dii ha Radyo sin Kawman. Katumtuman in manga janji' mu sin dunya. Hinang sin aku mahunit mu kaindahan, lasa mu awn tugtuwan. Dahil tuud dayang in baran ku, kimagad ha manga lapal kabtangan mu. Kasi-lasa ku, tuput mawn kaymu. Kasi-lasa way nasibuan pa baran mu. In baya' ku, wayruun makaliyu. Sapantun kaw kumala, timubu' ha atay ku. Misan masakit pa baran, wayruun mag-unu. Taymaun in masakit, sakit tangisan ku. Taymaun ku na, misan kaw malayu' na. Taymaun ku na, misan kaw dayang ku wayruun na. Sa' taymaun ku na, misan kaw taga limbang na. Sa' taymaun ku na, dayang, taymaun ku na. Taymaun ku na, misan kaw taga limbang na. Sa' taymaun ku na, dayang. Way na susunan sin takas liyabayan. Mahinang palit tukid, iyukil ha pangatayan. Taymaun in masakit, di' na kaw kapindahan. Sampay kunu' pa waktu sandalan pagtangisan. Taymaun ku na, misan kaw taga limbang na. Taymaun ku na, misan kaw dayang ku wayruun na. Sa' taymaun ku na, misan kaw taga limbang na. Sa' taymaun ku na, dayang, taymaun ku na. Sa' taymaun ku na, misan kaw taga limbang na. Sa' taymaun ku na, dayang, taymaun na. Sa' taymaun ku na, misan kaw taga limbang na. Sa' taymaun ku na, dayang, taymaun ku na. Sa' taymaun ku na, misan kaw taga limbang na. Sa' taymaun ku na, dayang, taymaun ku na. Halos 200,000 na ang na-dengue, mahigit 1,000 na ang patay. Sa'yo ba nagsimula ito? Huwag maging biktima, maging bahagi ng pagbabago. Siguraduhing walang nakaimbak na tubig na maaaring itlogan ng mga lamok. Mga kabarangay, kasama ang simbahan, paaralan at buong pamayanan, pagtulungan nating puksain ang dengue sa sama-samang pagkilos. Dengue matetepok. Kilos na, mag-4S kontra dengue. Han, hindi ko maisaksak itong TV natin. Sira na kasi itong electrical cable niya eh. Kapag sinusubukan kong idikit sa saksakan, nag-i-spark. Naku, wag mo na munang isaksak, baka mapano ka pa. Wag na rin muna natin itong gamitin sa ngayon. Dadalhin ko na lang ito sa repair shop para maipaayos o mapalitan na. Mabuti pa nga, mahirap na at baka maging dahilan pa yan ng sunog eh. Iba na yung nakakasiguro tayo. Tama ka, Han. Buti pa ay i-check na rin natin ang electrical wiring ng iba pa nating mga gamit. Tiyakin nating lahat ng appliances natin ay maayos ang connection at kable. Oo, sige, Han. I-check na natin ngayon para makasiguro tayong magiging ligtas ang ating pamilya. Mahalaga ang pag-iingat para manatiling ligtas ang inyong pamilya at mga ari-arian mula sa sunog o anumang sakuna. Paalala ng himpilang ito ng Far East Broadcasting Company Philippines. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Okay, manga tuwan, manga dayang, yari kita nagbalik ha program ta Radyo Sin Kauman, yadtu sin manga kalangan. Oo, no, hipasampay isab pa manga kabagayan, amun laung niya manga kalangan, ini, kaingatan mu, ini, in manga simple. Oo. Yaun laung niya, bukun yan manga bonggang-bongga, sobra-sobra. Oh, minsan kasi, sabi pa nga, no, napapansin lang natin, no, nabibigyan lang natin ng halaga. Oo, o importansya kapag sobra-sobra. Pero, pag amun laung niya simple lang, no, ini hangka basu tubig, hangka awn-awn iklug, awn kaunun, minsan, biya' para katu' normal lang siya. Sa' bang awn na yan, ini manga, biya' laung niya manga masarap laung niya lamay atawa special in lamay, ampa kita duun, biya' maka, amu laung niya, kuyagan, di ba? Minsan, ini, kaingatan mu in tau, bang hipu' in amun pangatayan niya sin pagsarang-sukul, way piyagbiddaan sin 100 kayman iban sin 1000 pilak. Amu sadja in taud sin mabi natu', iban in amun laung niya halga' sin mabi ta, didtu siya nagkakadiperensya. Ha, sa' ini bang in tau, amun daran yaun isab ha pangatayan niya in amun laung niya pagtabuk sin unu-unu katan. Didtu sadja, ha matali mu sadja, no, maisip mu lang na nakatanggap ka nang hindi mo man lang hiningi, eh, bonus na. Istoryahan ta kamu siya ba, yaun, awn tinda di ha Zamboanga, na bang kaw ini laung niya mag-grocery, ha? Awn kuwan mu. Unu in pagtawag yan? Awn points, di ba? Tiene puntos. Oh, siguru awn na kamu clue, no? Tiene ustedes clue onde se tienda. Pero kaingatan ku biya' kay mataud na manga tinda biya' yaun, awn na sila pag, amun laung niya bonus card atawa unu pa in biya' manga ngan nila yan, di ba? Bang kaw mami, awn points. Misan in magpagasolin kaw, thank you. Thank you pala ha ini supervisor namu', no? Siya in nagtabang kaku'. Hinduan niya aku bang biya' diin makakawa' points, no? Bang kaw magpa-gas up yaun. So, ini, hawpun ta in istorya, yaun, mabaya', tagna' yadtu, mabaya' aku sin makakawa' points. Oo, kasi maka-discount nga kita, no? Awn manga mabaya' mu bihun, makaluhay-luhay kaw tiyu'-tiyu', pasal sin awn discount. Sa' di' aku ini amun, di' magkatawag, atawa di' aku kumugdan, no? Di' magkakuut in ngan ku, pila bulan na, no? Awn na mari hangkatahun. So, in hinang ku, tiyaw' ku na, way ku sa biyuhi, tiyaw' ku na sadja in card. Laung ku, di' na, kasi di' na aku dumaug, atawa di' na makuut in ngan ku. So, biya' awn time, ini makakuan pa, makasimbul na ha pitaka. Oo, yaun. So, hawpun ta in story, amu kadlaw, last week, awn timawag kaku', no, tiyawagan aku. Laung niya, "Sir, awn kaw," laung niya, "ini legit. O, ini kuan ini, bunnal. Bukun siya scam." Ha? Oo. Pero kamu, awn niya magtatawag, biya' awn sa manga biya' ini waktu, ini kaingatan nila in manga tau, awn manga sin ha ATM. Oo, sige, sige, magtawag na isab, ha, magtawag, magpautang, atawa biya' ini laung niya, awn kagunahan mu bayaran, ayaw kamu magkahagad magtuy, ha, ayaw kamu magdihil sin manga unu-unu yan, labi na bang kita manga pangayuan, awn kaymu hipabayad, o, mayta' kaw magbayad sin wayruun kaw unu-unu kiyawa', atawa way kaw unu-unu bini. O, ayaw magtuy kumahagad, no? Ayaw magad-magad yan. So, yadtu nga bagay, ha, yaun, awn timawag kaku', no, dimaug kunu' aku 500 pesos. No, taliun mu kunu', ikaw na, ha? Maubus in hangka adlaw, ampa kita makausaha 500. Ubus ini, wayruun kaw unu-unu hinang, tawagan sadja kaw, awn kaw laung niya 500, di', nalamud laung niya in ngan mu. So, siyempre, no, aku makuyag, iban malaggu' in pagsarang-sukul isab. Di ba? Okay sana 5,000. Pero 500 din, okay ra isab. Mas okay din. Hangkan na ini, in unu-unu. Laung niya, subay tuud kita landu' magjaga. Iban subay mu tuud ini di' pasaran. Ha? Di' kita amun laung niya maligap na di' mu kakitaan in lingkat in dayaw sin amun manga anughara pahala awn kita ha adlaw ini. Ha? In anughara, no, laung niya bang mu di' usalun. Asal sadja malawa'. Asal sadja laung niya masayang. Ha? Biya' sawpama in waktu, di ba? In time. Oo. Ini bang mu siya usibaan, no, bang mu siya di' da usalun, di' mu na mabalik. Di' mu na hikabalik yan. Kaingatan mu ba kay isab ba yaun, awn nagtawag, no? Ini laung niya, biya' ini tuwi', bang kita malayu' na ha hula', naghihinang, atawa awn nahinang, atawa awn nausaha, ini di' mu na, mabaya' mu hibalik in kaina tagna' sa' di' na pwede. Ha, hangkan na in time, no? In kusug sin baran ta, no? In amu laung niya kalusugan. Anughara yan. Sa' bang mu isab siya pasaran. Kaingatan mu sukang, kaingatan mu di' manjari kaymu. Sa' paborito. Ha, duun kita, no, duun kita awn waktu makawa'. Atawa, di ba, marara kita sin paborito kasi laung niya, no? Marara kita sin biya' yan. Ha? Oo. Ini paborito ku kasi laung niya yan. Kaingatan mu laung pa nga di' iya, in unu-unu, bang mu pasaran. Ha, bang mu ini di' mu ayaran, di' mu laung niya ipatun. Baran ta. Ha? Oo, ini kumpiyansa. Asal da laung niya adlaw-adlaw. Ha? Ini awn da hipamiubat. Sana all. Oo. Panampiyan ini sabing kita amun wayruun hipamiubat. Sukang, bawal. Sa' masi paborito laung niya. Ha? Misan in manga tau. Misan in manga tau, no, amun sambat ku nga, ini, in tau kiyalilisuan mu, amun nagpapagadji kaymu. Tabiya' ayaw na, ayaw man amahan isab dugalan, no. Ini, di' ta isab kahatihan. Atawa di' ta mismu isab kaingatan, no? Yari, para kāku' sadja, siguru awn manga nagdurungug, manga boss, atawa manga supervisor, no? Atawa ini, pero awn aku ini kakilahan. Way, kaingatan mu laung niya, Utu' Bin, in manga tau naghihinang, in problemahun lang man nila isab, in amun in hinang nila. In problemahun lang man nila isab, bang masakit in baran nila, atawa awn manga niyananam nila. Ha? Sa' in gadji nila, basta sila sumud da, basta sila maghinang, no? Kapag sila ay papasok at magtatrabaho, may sweldo sila. Pero kami laung niya, no? Amun kami nagtagdapu sin tinda. Kami in laung niya kiyahuhunitan tuud. Pasal mayta', bang di', di ba, pag hindi mabenta, atawa bang wayruun laung niya mag-order, kasi in ito nga, in hinang niya, atawa in usaha niya, catering. Catering in usaha. So, laung niya, bang wayruun laung mag-order, wayruun laung niya magpa-appointment kamu', way usaha ku. So, bang aku way usaha, way panggadji ku ha manga tau. So, sila pa manga nagdurungug, no, yari, aku isab, hambuuk isab aku nagtrabahante, naghihinang da isab aku. Ha, amu in hambuuk ha manga pikilan isab, na mabaya' aku pagsarang-sukulan. Misan awn time, ha, ini kabungisan kita, no? Awn time, amu laung niya, awn mabichara, no? Atawa kapamungmungan kita. Oo, ini, misan aku, yaun, ini on time, kapagamahan da isab kita. Kasi nga, yaun in pikilan nila. Mataud sila tiyatali', no? Mataud sila tiyatali' na ini amun di' sila mabaya'. Way sila mausaha, iban way hikapanggil nila pa manga tau naghihinang kanila. Hangkan na bagay subay ta tuud usalun, subay ta isab laung niya ini ipatun, subay ta isab laung niya amun tauun marayaw iban pagsarang-sukulan ta. No, in manga, in waktu didihil katu', in makahinang kita 8 jam, ini atawa 12 jam, 10 jam isab, ini pagsarang-sukulan ta kasi mayta' yaun, awn tau maglibut na 2 jam, way mausaha. Bunnal yan, di ba? Totoo yan. Tayo minsan, no, 8 hours or, awn nga kaibanan 5 jam atawa 10 jam, no? 12, 12 hours. Pag-ubus yadtu, makausaha. Kaya nga tamu, awn manga tau na maglibut na. Siguru hibutang mu na 15 jam. Atawa 12 jam, no? Siguru 8 hours pwede din. Maglibut. Maglawag atawa umusaha. Sa' di' makausaha. Wayruun mausaha nila. Kita, nagtitindug, naglilingkud, siguru unu man in hihinang, awn. Ha? Hangkan na pagsarang-sukulan ta isab in waktu, ini, in, laung pa nga di, ha, in, ayan, makusug in baran ta, in manga tau, hangkan na laung niya bang unu, in unu-unu. Bang mu laung niya ipatun. Tauun. Lumugay, tumatas. Sa' in unu-unu, piyapasaran. Maluppas, maubus, malawa' da yan. Okay, manga tuwan, manga dayang isab, ha. So, yadtu, ha, ini waktu, adlaw, kusug, tau, in manga yan anughara. Amu yan isab laung niya in subay ta ini ayaran, subay ta isab pagsarang-sukulan. Unu baha', no? Yari pangasubu sa isab, unu in awn kaw biyaun na ikaw ra mismu isab in makaingat, no? Minsan di' mu na ibayta' kāku'. Pero anong meron ka ngayon na hindi mo na-appreciate? Unu baha' in awn kaw biyaun na way mu, di' mu piyagsarang-sukulan. O, unu baha' laung niya in awn kaw biyaun na wayruun da, no? Para kaymu bukun siya, di' siya matup laung niya tuud in pagsarang-sukulan pasal sin bukun na ba'gu. Bukun mataud. Ha? Bukun ini in kabayaan ku. Ini, kaya mu, adlaw-adlaw. Ha? Mayta' mu larakun, mayta' mu gantian. Oo, mayta' mu ini di' usalun. Kaya nga tamu, ini awn time, in unu awn kaw biyaun, awn kaw ini iyuusal, awn istorya, hambuuk adlaw, awn duwa magbagay. Oo, awn duwa magbagay, no? Way sila nagko-contest isab, sa' yaun ini, Unu-unu in awn sila, no? Panyap atawa unu kayan, kuwan nila. Ini daran sila awn kuwan. Mag-compare. Oo, no? Bang unu in awn hambuuk, di' sa magparaug in sipak. So, hambuuk adlaw, ini kita' sin bagay, biya' malingkat in lilus sin iban niya. Malingkat in lilus sin bagay niya. Sa' bang niya pangayuun, biya' kitaun, atawa mabaya' niya kitaun in lilus, di' hipapaulin kaniya sin bagay niya. So, unu in hinang niya, pasal sin kiyalilingkatan siya sin lilus yadtu. Kiyalingkatan tuud siya sin lilus yadtu. Hambuuk adlaw, ini, nagtuyu' tuud siya, nami tuud siya, amun pinakamalingkat, pinakamahalga' lilus. Oo. Sa' kiyalingkatan siya sin amun lilus sin bagay niya. Oo. No? Kiyalingkatan siya sin lilus sin bagay niya. So, hambuuk adlaw, ini nami tuud siya amun mahalga', no? Mahalga' lilus. Nami siya. So, amun ini, sa'bu siya namimi, nami siya sin lilus sin amun malingkat lilus yaun. Kiyalupahan sin bagay niya, kiyabin in lilus ha lamisahan. Amun lilus sin bagay niya yadtu, no? Kiyalupahan niya, kiyabin niya ha lamisahan. So, amun kita' niya na malingkat na in lilus niya, ampa niya kiyaulinan, iban kita' niya na in lilus sin bagay niya. Pagkita' niya, kangi' na tuwi', way na battery, gisi-gisi na in amun strap, atawa in hukut. Sa' nainu-inu siya mayta'. Bang iyuusal sin bagay niya, malingkat da kuman aturun. Malingkat da kuman kitaun. Sa' amun waktu kita' na niya, kiyaulinan na niya, nag-alup na siya iban sin lilus. Pagkita' niya, kangi' ba ini? Iban, mas malingkat pa tuud in lilus ku. Kaingatan mu unu in story didtu. Limingkat in lilus yadtu, minsan kangi'-kangi', minsan larak-larak na. Limingkat siya, pasal mayta', ha pagda, iban bang biya' diin in pag-usal sin bagay niya. Oo, bang malayu' kita' mu biya' buhi', malingkat, nagpa-function, pero bang amun waktu yaun na tuwi', naalup na niya, kita' niya bukun tuwi', ha, kangi'. Kangi' na pala in lilus sin bagay niya. Please forgive me, my love. I just want you to know you're always in my heart. Bat na in tuyuan ku nalilungay, kami mun pangintuman ta duwa. Alright, so manga tuwan, manga dayang isab, yaun di sagang po, tag-isa na, labi. Yadtu in story. Na hangkan na laung niya, in unu-unu awn kita, subay ta tuud pagsarang-sukulan. In unu awn kaw biya' yaun, awn kita biya' yaun, subay ta tuud pagsarang-sukulan. Pasal mayta' yaun, ini, awn kaibanan, pangannal mu, pangannal ta, yaun, ini, ha lawm sila uyum katawa. Bukun pasal sin laung niya labi-labihan, sa' pasal sin amun ha unu-unu katan, piyagsasarang-sukulan. Lumingkat, dumayaw, iban labi na. Ha, amun laung niya lumugay. Maawn in kasawahan. Habang in unu-unu, tiyutumtum ta, na in unu-unu katan, dayng ha Tuhan, hangkan na, matup, subay ta tuud pagsarang-sukulan. Labi na, siyempre, no, pagsarang-sukulan ta, in unu-unu, manga piyangayu' ta, piyaruli, piyangdihil katu'. Sa' labi, mas labi ta isab pagsarang-sukulan, in unu-unu way mu nga piyangayu', sa' yan, piyangdihil katu'. In unu-unu katan, subay ta pagsarang-sukulan, pasal mayta' bang yan malawa' na, manjari pa mari kabalikan sa' subay ta tagaran. Subay ta tagaran. Ha? Hangkan na, bang yan na diyuhan, bang yan na dihil kaymu, ibut-ibut laung niya, ibut ayari, ayaw pasari. Manga tuwan, manga dayang, magsukul isab, in aku mamaid na, in manga yadtu, patumtum sadja. Bang awn manga bichara kabtangan way isab imamu, biya' laung ta datung laung niya limawi atawa laung niya biya' sapantun nagpasaula-ula, in kami nagpatumtum sadja. Kamaya' kamu daran, ayad-ayad sin baran, aku isab mamaid na, way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kitaniyu kiyaulungan sin Tuhan. Way dakula', way asibi', way maitum, way maputi', Tuhan di' magpami'. Magbalik, kamaya' kamu daran, ayad-ayad sin baran. Mahuli magsukul. Wassalam. Kita duwa ngan lasa maglaba, amu ku hiklas min pangatayan, kalipatun na aku ha lam na. Amaid na aku lasa, mitudu ka masi, mariyum jantung ku. Bang miyapay kasaan ku, please forgive me, my love. I just want you to know you're always in my heart. Bat na ang tuyuan ku nalilungay, kamimun pangintuman ta duwa, ngampun ka bang iya sa di Dayn pa sin nakauna sampay pasusungun ta, ikaw in naghinang muna sin pali ha atay ku, sahaya sin jantung ku, in pagkasi-lasa mu, mahunit ku matayma', bang in ikaw kaku' lasa maluwa', hangkan sa saat sadja di' kaw mapakita', lindu ramdam di' ku hikatugila, lasa ku di' mahalin, misan maabut na makapakain, janji' di' mapinda, di' da mabaluba, pagkamatay dahun in paglasa. Kuyag in lawm pangatayan, bang kaw lasa kakitaan, iyaangud ku ikaw ra lasa in masuratan, mahunit ku matayma', bang in ikaw kaku' lasa maluwa', hangkan sa saat sadja di' kaw mapakita', lindu ramdam di' ku hikatugila, lasa ku di' mahalin, misan maabut na makapakain, janji' di' mapinda, di' da mabaluba, pagkamatay dahun in paglasa. Mahunit ku matayma', bang in ikaw kaku' lasa maluwa', hangkan sa saat sadja di' kaw mapakita', lindu ramdam di' ku hikatugila, lasa ku di' mahalin, misan maabut na makapakain, janji' di' mapinda, di' da mabaluba, pagkamatay dahun in paglasa. Oh, pagkamatay dahun in paglasa. 1116 DXAS.